Yes. Radio 230, 230. Radio 230. Testing, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Le test, la voix est là. Bonsoir. Bienvenue à vous. Rentrez, rentrez, rentrez. Tous les auditeurs, Radio 230. Wouhou! Radio 230, 230. Radio 230. Alors, rejoignez-nous, rejoignez-nous. Partagez, partagez tout. 30 secondes et on balance. Radio 230, 230. Radio 230. Hey, hello, hello. Donc, bonsoir, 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 bonsoir la famille, bonsoir la radio. Ki nouvel? Donc, comment allez-vous? Bonsoir, bonsoir zot tou. Bonsoir Chantal, bonsoir Vanier. Donc, je fais un petit peu le tour de table et bonne année, bonne année, bonne année à tous. Alors, allons voir un petit peu ki'nn vini, ki'nn rantre. Donc, à part la radio, bien entendu, Vanier. Et bonsoir, Marie-Roseline, kot ou'nn sape, Madame Vanier, c'est Vanier Sobrayen, Jolie Rose, bonsoir, bonsoir à vous. Donc, d'où vous nous, attendez, hein, mo bizin met sa an kreol, excuse-moi. Kot ou pe get nou la, enn ti kou, raconter un petit peu. Mo inpe begeye parski telman mo'nn fre, donc je suis désolé. Chantal Kelly, bonsoir, ma chère. Comment va? Suleiman, how are you, my friend? Everything is all right? Okay. Donk, bonswar, ben voilà, voilà, voilà. Donk, on revient, trankilou, trankilou. Ouais, zoli linet, zoli semiz, ben, il faut bien, hein, faut bien, qu'est-ce que tu vois, hein. E pou nou bann oditer, mo dir, mo met enn zoli linet, enn zoli semiz, met mwa bien dan, ok, donk tou korek. Natacha Rouba, Natacha, bonswar, bonswar, Natacha. Marie-Rosine Gennevilliers, Natacha, elle est d'où là ? Donk, dir nou enn ti kou, silvouple. Donk, raconte-nous un petit peu de kot zot pe apele la. An tou ka, mo swet zot enn bonn sware. Ben, nou fer enn ti, voilà, donk, enn ti inquest la isi, nou vini. Adrien, Jacqueline, bonsoir, bonsoir, comment allez-vous ? Ben voilà, nou vini. Donk, Strasbourg est dans la place, Strasbourg. L'île de la Réunion, oh, l'île de la Réunion, le 974, qu'est-ce que est disponible pour vos problèmes ? Sa y est, li revini. Zafer la, parey. Sidiba aussi, t'inquiète pas, mon ami, ok ? Nous, on va s'occuper de toi vite fait. Donc, voilà, bon, résolution suivi Jésus, Natacha. Donc, ben, en tout cas, moi, mo swet zot la bienvenue sur la radio 230, comme tous les, enfin, comme tous les jeudis. C'était une, à dire, non, li met di rouz. Eh, pa bon kanmem, dir zafer koumsa, kanmem pa bon. Ou kone ki se sa ? Mo explik bann, comment ça s'appelle, bann dimoun ki pa kone. Explik zot kifer bizin met lakrem, le rouge, pa rouz sa. Comment on appelle ça ? Truc à lèvres la, ok ? Kan ou sorti, kan sa pe pele a deor sa. Oblize met sa zafer la. Sinon, oh là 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 là. En tout cas, la lèvre rose. Hey, ta pa bon, non, pa roz sa, c'était transparent. E c'était un peu ennuyant, sa, c'était gloss, mo met gloss. Non, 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 la terib la. Labello, voilà, j'ai mis, mo met Labello, sa, la, zot pe annuy mwa, oh, la lèvre rose. Eh, kanmem pa bon, hein. Annabella pe dir, Annabella, te ma pe dir lapelo, lapelo. Non, eh, se pa kapav fer nanye, zot la, kouma, dek mo met enn zafer, zot met, zot kone, zot tialay, comme on dit en créole, là. Pa posib, sa. Oui, alors, comment on va ? Racontez-nous un petit peu ki zot pas, eski zot pas enn bonn ane, zot trouve, mo ankor, mo lakaz ankor inpe dan soz la, dan mood de lane la. Zot pa trouv sa deryer la, sa ti anbians feutré la. Donk, nou vini, donk, zot kapav vini, zot asize dan kanape koumsa la, feutré, so ti ravann. Donk, tou korek, nou la, nou vini, nou kapav bwar enn ti zafer. Ben voilà, voilà. Donk, vinn bat enn ti kare, comme on dit. Et puis voilà. Inn al pran sa kot DM an Allemagne, ok, bon, non, sa bann zafer ki mo ena sa, donk, bann zoli, zoli kiksoz ki ena. An tou ka, mo swet zot la bienvenue. An fet, mo repran le, bien sûr, lane la an kour, pou nou kapav redemar lemision, me mo pa'nn redemar dan enn but kot mo amenn, kouma abitie, amenn mo bann tematik, et cetera. La, mo fer enn ti antre avek zot pou nou koze enn ti pe, enn ti pe libre sessions la, ok? Mo pa'nn anvi met enn topic bien, bien defini, parski nou pou ena bann zoli topic pou arive, me omwin pou vinn swet zot la bonn ane, an tou ka, mo swet zot tout le bonheur et surtout beaucoup de santé, courage e pou kapav afront sa lane la. Aïe, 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 Annabella, ma pauvre, regarde-moi ça, moins 6 degrés. E moins 6 degrés, sa se sou lakwet la, non? La bizin sou lakwet mem la, pa moins 6. Isi, mo kapav dir zot komie isi, mo pa kone, mo pa'nn gete la. Isi nou, isi, mo pa pe koz manti, hein. Zot trouve ki'nn marke la? Inn marke 0 degre. Donk 0, pa mal, hein. E atann, 0 pe ariv, ena enn tandans a -2, -2 dan so resanti, kouma on di. Eben, anfet, kouma zot kone sa, bizin get so resanti mem sa, parski le -2 la, le 0 la, pa koz bann -6, -6, be wi, be se vreman, pe rod enn baz pou sofe, Klo. Ay, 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 enn baz pou sofe. Be wi, be enn baz, kot mwa kapav sofe, me mo kot mwa, mo tousel, tousel, donk pou kapav sofe la, inpe dan pins, inpe dan pins. Donk, mo bizin ena bann akonpagnman, ena, se bann dimoun ki anvi vini pou vinn sofe, zot bizin amenn medikaman, hein. Donk, pa vinn san medikaman. Donk, anfet, bizin, pou vinn sofe kot mwa, bizin amenn medikaman. Donk, zot amenn medikaman, mwa, mo amenn pla rezistans. Ok, mo amenn gadiak. Donk, ena anba kwet, be la mo kouver, hein, zot tou pou anba kwet mem sa. Sa, ena dimoun pa anvi ekrir, be, pena enn tigrog, ena bann tigrog, pa kapav sorti tigrog la, antouka, hein. Donk, mo tigrog, li pa gagn drwa donn soz, mo tigrog, li lamem, se delo, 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 delo kri, delo disik. Alor, ki zot rakont mwa? Rakont mwa enn tipe ki pe pase dan zot kartie, ki pe pase dan Moris pou zot, zot bann fami, eski zot bann fami inn bien pas le Nouvel An, eski tou sa inn korek? La, sa dernie lane la, ti ena enn pake zafer, get nou ki'nn arive, nou pas enn lane, nou ti enn manier, nou vinn enn lot lane, nou vinn enn lot manier, ok? Donk nou, a sak fwa nou bizin fer atansion, hein, donk, nou ti ena enn minis fam, sa kou la nou ena enn minis zom. Zot kone sa, donk, vwala, a sak fwa nou bizin get sa lavi la, kouma apele, get kouma pe deroule, ena enn pake zafer inn deroule o kour de lane 2023, bann bonn soz e bann mwin bonn soz, e bann dimoun inn, bann dispari, ena plizier personn inn kit nou, inn ale. Donk tou sa, se, ben, sa fer parti de, ben, kouma nou dir, lavi la, li koumsa, kwa. Sa fer parti de nou karma, ena dir sa, sa fer parti d'enn manier ki nou bizin pran sa lavi la, kouma li ete, pa nou ki deside, pa nou ki ena lorloz la ar nou. Donk, nou bizin fer atansion, bien, get avek, met avek nou bann pros, mo trouve, hein. Mo trouv, donk, vwala. Enn Morisien inn vinn depite ou minis pou Macron. Ah we, be, mo kone sa. Petet, hein, si li ti deza depite, li ti deza depite. We, mo konn li, donk, kouma apele? Prisca ou, wi, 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 wi. Mo konn li, nou pou koz, nou va koz li enn zour petet, nou va gete enn tipe. Efektivman, li ena enn orizinn morisienn ar li. Me mo pa kone, mo pa'nn get lalis la pou linstan, antouka. Si zot gagn lalis, zot dir mwa, me mo pankor gagn lalis, pankor gete nanye, hein, donk, de tout fason. Ok. Si Rachel pa rantre, me pa, ki fer ou pe dir, mo pa kone mwa, ou kone kot nou ete la, nou ase dan fre la, donk antouka, be, mwa, mo pe sey gete kot inn arive, kot nou kapav partaze, be, partaze mwa sa enn ti kou, apre la, mo dir zot, donk, vwala, donk, enn tipe pou bann dimoun. Sa va, bann, alor, Presley, bonswar, Presley, ben, avek enn bo bonn ane, antouka, bonn ane a vou. Donk, vwala. Lor ki pe koze zordi, ben, nou pe koz lor, ben, koze rantre, anfet, koze rantre. Mo ti pe anvi koz lor kouma zot santi zot, kouma zot trouv sa lane la par rapor lane ki'nn ekoule. E mwa, mo ti pe anvi met li lor enn ti trik inpe pli zenerik, anfet. Kouma zot trouve, eski li pou meyer? Sa lane la, enn lane inportan pou boukou de soz. Sa lane la ki ena, sa lane la ena, an Frans, seki pli inportan sa lane la, se JO, Jeux Olympiques, on est d'accord? Sa lane la, li sou sa augure de Jeux Olympiques la. Me si nou get Moris, sa lane la, li lor enn lot zafer, hein. Ok. Sa lane la, se lane, ben, sanzman, normalman. Ok. Donk, sanzman, setadir ki, ben, bizin ena eleksion avan lafin lane. Donk, eski deza zot krwar ki lareg, se ki bizin ena eleksion? Eski zot krwar pou ena eleksion ou pa? Eski misie la kapav dir, "Non, mo sanz tou, mo remet tou lalwa dan enn lot manier, mo sanz tou konstitision, pa pou ena eleksion"? Eski zot krwar kapav sa? Dan Moris, antouka. Zot krwar kapav? Eski ena enn ti risk ki reravoye ankor, mo pa kone par kel mazisien, et cetera? Sa osi, se enn zafer ki nou bizin fer atansion, hein, parski normalman, lalwa, lakonstitision dir avan lafin lane pou bizin ena eleksion. Donk, lezislativ, donk, pou bizin ena eleksion lezislativ e petet, sirman, ou petet, hein, eski ena sanzman sirman? Sa mo pa kapav tro sir. Eski pou ena petet sanzman, wi, me sirman mo pa kapav sir. Personn pa kapav dir ki a 100% pou ena sanzman. Mo krwar personn pena sa power la pou dir ki pou ena enn sanzman, ok? Donk, me bon, on verra bien, hein, on verra bien, hein. Zot tou pe, sakenn pe donn so bout, sakenn pe dir so bout, sakenn pe dir pou fer si, pou fer sa. Me antouka, pa evidan, hein, pa evidan ki sa vinn comme il faut, ki sa sanze, hein. Atann, enn misie dan enn radio dir so lopinion ki, atann, fais voir toi. Excuse-moi, Presley. Donk, sa lane ena eleksion, me pli sagrinan. Mo tann enn misie dan enn radio dir so lopinion ki PM dir 13 500 pou donn bann dimoun de 75 an, be bann 60 an ki deroule. Wi, be, wi, ena sa, me kouma mo dir, mwa, 13 500 la ti dir pe done. Apre, to kone, kapav, imazinn, o bout de lete la, li dir, bon, pou donn 13 500, li razout enn ti baksis lor la, li dir pou donn 14 000, 15 000, li al anprinte, hein, de tout fason, li pe anprinte, e li dir, gete ki mo pe fer. Mwa, seki mo pe fer, personn pa'nn fer, seki mo pe fer, okenn lezot parti pa'nn fer. Lezot parti, sete a 4500, zot rapel, an 2014, get kot nou'nn arive, nou'nn ariv 13 500, mo redonn zot ankor lor la. Ki to fer? Be, lerla, li dir bann retrete, be, gete zot mem aster. Si zot anvi, be, mo dir, ena stratagem, bann stratezi la, for, for terib, hein. For terib, for terib. Pa dir pou donn bann 10 000 bann soz la, 20 000 ou 10 000, 20 000 bann etidian la, bann dimoun ki gagn 18 an la. Kouma ou gagn 18 an, ou gagne. Sa osi la. Pa kone si inn fer ou pa la, parski normalman sete 2 zanvie. Ah, zot rapel sa? Ti dir, voilà, donc on va voir, on va voir un petit peu comment ça se passe. Donk sa, se enn zafer ki pou swiv nou boukou au cours de l'année, parski, ben, nou, anfin, lavenir nou bann konpatriot, lavenir osi dezanfan, de nou bann zanfan ki ena lor la. Donk se pou sa, hein. Donk nou bizin gete enn tipe kouma sa se pas. Donk sa, se enn tipe soz. Mo fer enn ti koukou, mo pa kone. Donk la, je me remets un petit peu en français and maybe a little bit in English because, you know, my favorite food is, I don't know if she is here, if they are here. My favorite food is tonight, I want some nems with salads. Donc, un petit coucou à dimoun ki, donc à la personne là que je vais faire un petit coucou. Je dis mon plat préféré, c'est un nem entouré de salade. Donc ça, c'est un petit in-joke parce que aujourd'hui, quelqu'un m'a dit si jamais tu me fais ça, donc, ben, voilà, donc on a parlé de ça ce matin. Mo gete ke mo pa pe zoure, donc c'est un joke, un petit salut en fait, à un groupe d'étudiants. Parce que vous savez, il y a même des étudiants qui me suivent. Je leur dis, mais vous allez rien comprendre. Donc ils me disent, ah, non, non, on aime bien, on regarde, il y a des chansons et tout. Donc, je dis, bah, vas-y, regarde. OK. Donc, en tout cas, mais c'est pour ça, bon, je fais un petit salut en français. But they are English students, okay? So normally they speak English very well, okay? So when I speak, I have to speak English to them. Me bon, la, mo les zot debrouye avek seki mo'nn dir zot la, voilà. Pa kone. An tou ka, bon, mo dir zot bienvenue et bonne soirée à vous. Et raconte-moi, fais-moi un peu gagn soz la, gagn lapenn la. Dir mwa ki zot pe kwi la, ki bon kari kot zot dan karay la, ok? Sakenn. Mwa, mo dir zot ki mo pe al manze apre la. Yer, mo ti fer, zot kone ki mo ti fer, parski mo fer zot swiv, hein. Mo ti fer enn rougay. Ok, enn rougay avek bann laviann, por. E apre, mo ti fer enn zoli diri basmati. E mo ti met enn bon bouyon, bon bouyon bred sousou lor la, mama. Oh la la la, avek so zasar, so pima. E tamam, terib, dir ou, tamam, tamam, bien manze. Be, e mo ti'nn rant tar, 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 be, mo'nn fer li kanmem, parski le but, se, defwa, to bizin fer enn ti plezir. E mo ti'nn aste sa bann bred la depi lontan, mo'nn anvi fer enn ti bouyon, mo dir, e pe fer fre, hein. Be, donk, li'nn ogmant pou pansion vieyes, ogmantasion la bizin al pran kot biro pansion. Me, de tout fason, mo dir twa, t'inquiète, c'est un stratagème, sa. C'est un stratagème. Ok? Donk, be, la, letan ou al pran, à ton avis, kifer dir bizin al pran biro pansion? Be, letan ou al pran biro pansion, kone kisannla pe vinn pran, ok? Donk, c'est un peu une façon de, kouma pou dir sa la, répertorier, numérer les choses, et cetera, tu vois? Donk, al pran kot biro pansion, lerla, be, to kone ki ou pe al pran, kone kisannla pe al pran. E se sa les astuces, hein. Donk, pa krwar ou, pa krwar net dir ale al pran koumsa. Donk, me bon, sa se seki dir pou fer, on verra un petit peu, mais ça va aller dans Maurice. Alors, zot kone ke se sa ki est incroyable. En France, kan to gagn enn, la, par exanp, gete, Premie Minis inn la, mo pa'nn swiv azordi, mwa. Eski zot kapav konfirm mwa, Marie-Rosine, to kapav konfirm mwa enn ti kou, eski li'nn nom, zot inn fini nom tou bann minis la? Eski sa inn fer, sa inn tonbe? Normalman, ti pou pran kelke zour, non? Eski bann minis inn tonbe azordi? Donk, azordi, mwa, j'ai bossé toute la, mo'nn bose tout lazourne la, mo pa'nn trouve. Eski ena? Donk, be, me, an tou ka, Moris, be, dir pou ena eleksion a enn moman, me nou pa kone ki moman. Bien sûr, c'est le Premier ministre qui décide ki moman li fer eleksion. Me le problem, se ki mo trouv c'est un peu, comment dirais-je, complètement aléatoire, quoi, ok? C'est-à-dire que to pe dir ena eleksion, me sa pa prepar du jour au lendemain, sa. T'as des mois, des mois, des mois pou met tou an plas, et cetera. Mo pa konpran, mwa. Bann afis, et cetera. Donk, bann landrwa. Enfin bref, c'est un peu, mo trouv sa un peu bizar, mwa. Non, ok. Ah, aster mo gagn bann manze la. Atann, mo gagn enn ti kou. Mo gagn bann manze dabor. Rougay sosis, lanti nwar, pom frit, diri blan, ek satini pomdamour, kas lakaz dormi deor. To, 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 to. Ah ouais, donk to dir mwa, to JP inn dir twa, inn dir, Bon, be, ok, alor, ok. Alor, meni lazourne kot mwa, enn ti rougay bomli. Ayo, avek so bouyon bred mouroum se swar, likou poul dan zepis bien for. Ayayay! Tayo, get sa matlo, get sa bann zafer la. Ouh! Eben, top, top net sa, antouka, mari top, hein, zot bann meni la, mari top. Me mwa osi, mo ena mo ti meni pe vini la. Mo ti meni rougay ki mo ti ena, mo rebat sa la. Mo ena ratatouy ou rougay. Donk, rebat sa. Marthe Djiwuth, so, bonsoir madame, comment allez-vous? Bienvenue avec grand, grand, grand plaisir. Donc, et Marthe, est-ce que vous pouvez nous dire ce que vous préparez ce soir comme bon menu là, hein? On est en train de parler un petit peu de menu là, parce que je suppose que tout le monde est dedans là. Ta to pe dir kwa? Kan li fini bien sou disan. Ah, rougay, se minn bwi. Souvan, kan mo fini radio, bizin met minn bwi parski zot kone ki fer, parski pa gagn letan prepare, pa gagn letan prepare. Donk, kouma ou fini radio la, ou bizin bat enn minn bwi, de minn bwi, enn dizef, ok? De minn Apollo, de minn Apollo, enn dizef. Me la, mo dir non, mo fini prepare yer, donk fini ena, antouka. Donk voilà, voilà un peu ki mo ti ena pou dir zot lor sa parti la, sa parti Moris la. Parti Lafrans ki nou ena pou dir, be, parti Lafrans, frer e ser, pe donn bal, pe tom, pe tanenem, tonemem. Eski zot trouve kouma se terib, hein, sa lepok la, kouma pe deroule. Se vreman terib, hein, mo trouve. Zot pa trouve ke sa global warming la, kouma on di, hein, mari sa, mari, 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 mo trouv li dan pins terib. E partou mo pe tann bann problem o nivo klimatik. Moris ena problem, ena inondasion ou ena saler. La, mo tann dir ti pe ena, se pa 35 degre pe vini. E dan le nord de la France, ena inondasion partou. Tou inn inonde, ena bann dimoun inn perdi, se pa konbien de fwa zot inn perdi lamem soz plizier fwa. Dan la Californie osi, mo tande ena bann ouragan, bann inondasion, e extra sa. Se lemond la, bien soz, hein. Pe al spaghetti avek so rougay, ratatouy, swa, Apollo dan bol. Me la, mo kone mo ena mo rougay, mo kone mo ena mo ratatouy, apre mo gete. Parski an fet, se sinp, tu vois. Si mo pran seki mo pou pran la, lot parti demin pou mo amene dan travay. Parski mo gagn enn bon ti manze, mo gagn letan sorti. Donk, voilà. Ki li fer li? Sa ti ni pomdamour briani, san personn, mo ti al bat misie, ou'nn met dan kator. Eh, to bizin aret dir sa, Marie-Rosine, parski bann, se terib sa, bann dimoun pou dir, inn mark bat bis lor to fron apre. Donc voilà. Ah, elle a fini de dîner. Donc, ben, bon, ben, je peux pas vous dire bon appétit, mais bon, au moins, c'est bien. Alors, qu'est-ce qu'il y avait au menu? Un bon menu, je suis sûr, hein. Donc, des gens des îles, là, c'est toujours de très bons menus, hein. Ah ben voilà, remaniement est déjà fait. Ben ouais, c'est ce que je disais, mais bon, pa'nn swiv taler, nou a gete ki'nn vini, ki pa'nn vini, ki'nn rantre, ki'nn sorti, et cetera. Bon, nou va get sa apre, hein. Ouais, mo'nn fek tann linformasion, mo ti pe get sa letan mo rantre, me mo pa'nn trouv ki ena, zot dir ena enn depresion pe vini. Me bon, pankor, ena divan ki pe fer prediksion divan 200 kilomet er. Ek bon, ben, mo'nn tann, letan mo'nn get linformasion taler la, me zot pa'nn tro mansionn sa, zot dir ena enn depresion pe vini, me san plis, kwa. Si to'nn tann sa, ben, li interesan de fer atansion, antouka, ki nou al gete ki pe deroule, antouka, parski se vre, hein, nou pa'nn gagn sa bann gro, gro siklonn la depi depi lontan, hein. Donk, antouka, me tan mie, kwa. 4, ok, 8 de droite. Dakor, ok. Kan al maryaz, met kroket poul dan kapa. E sa madam la extra sa. Se kan li vini, li ena so Tupperware, so doggy bag, so, kot li ale, kot li ale, ena. Ah la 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 la. Donk, inik, inik, inik. Me bon, voilà, ça fait son charme, et cetera. Donk voilà. Mo ti pou koz sa. Enn ti lanons, enn ti zafer, mo'nn trouve osi pe pase. Zot kone ki pou ena samdi? Anfin, mo poz zot enn kestion. Mo anvi koz lor enn zafer. Me bon, petet mo pou al rod li dabor, ok? Mo les zot, mo met enn ti sante la, nou met enn ti sante koumsa, mo kav larg enn ti sante, mo sey rod enn zafer, e mo koz sa ar zot apre, dakor? Bon, nou larg enn ti soz. Ekout sa. Un petit peu, un petit peu. Aha! Mo pa pou dir nanye, dir tou seki zot ena pou dir, mo napa pou tande. Koz kantite ki zot le koze, mo pa pou dir nanye, dir tou seki zot ena pou dir, mo napa pou tande. Ena boukou ki mo kone, kontan zorye koze. Pa dir tou seki napa bon, non seki napa. Premie ki finn perdi lavi, ar koze aranze. Samem ki finn monte devan, koz devan kamarad. Ena boukou ki mo kone, kontan zorye koze. Pa dir tou seki napa bon, non seki napa. Fode pa ki met fianse, non seki to tande. Koze kase aranze, zafer pou tou mal. Koz kantite ki zot le koze, mo pa pou dir nanye. Dir tou seki zot ena pou dir, mo napa pou tande. Koz kantite ki zot le koze, mo pa pou dir nanye. Dir tou seki zot ena pou dir, mo napa pou tande. Enn zour kan mwa mo pou koze, ler la wa va tande. Sa zour ki mo pou deside, dife la pou tire. Enn zour kan mwa mo pou koze, ler la wa va tande. Sa zour ki mo pou deside, dife la pou tire. Koz kantite ki zot le koze, mo pa pou dir nanye. Dir tou seki zot ena pou dir, mo napa pou tande. Bonn ane finn arive, me sakenn so leker dan lamour. Seki le danse, a danse, seki le file, a file. Ti zes ki nou fer azordi, tousala akoz bonn ane. Ouh, ebe. Vini danse tou mamzel, wi, vini danse tou madam. Mo konn sa sega la. Dakor. Pointer Marie-Rosine sa. Koute mwa dir ou. Ouhou. Vwala, ti met enn ti sega bonn ane ankor. Vwala, donk sete enn tipe pou fer enn ti omaz parski kouma nou fini, nou pas dan lane la, donk mo ti bizin met sa an avan enn tipe, sinon li pa touzour, pa soz, li pa ti pou ge, kwa, ki nou pa met enn ti sante lor bonn ane. Mo met mwa enn tipe pli o. Alor, wi, e mo'nn get enn zafer ki to'nn trouve la, la Mauricienne la, li vinn porte-parole du gouvernement. Mama, pou tou li toulezour la. Donk, ayo, ebe, on va voir, hein. De toute façon, li koz ase bien, hein, bien sûr, hein, li pa les li fer, me nou a get sa, nou a get sa, ok. Mo'nn bliye kouma apele, Thévenoud, Prisca Thévenoud, se pa enn zafer koumsa, enn tipe? Mo bien krwar, hein. Donk, si mo pa tronpe, se sa, hein, ok. Get enn kou, Thévenot. Mo krwar se sa, se sa so nom. Vwala, wi. Wi, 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 se, mo'nn trouv li. Ok. Donk, ok, mo montre zot so, kom on est en live, mo montre zot so figir enn ti kou. Donc, attends, je vous montre ça. Je fais une présentation, partager l'écran, fenêtre. Voilà. Donc, voilà un petit peu donc la nouvelle personne chargée du, donc voilà, un petit peu. Ayo, bon, mo bizin anlev sa, ena enn parti mo bizin anleve, me bon, nou fer sa vit fe, hein. Donk, zis pou montre zot ki bann dimoun kone kisannla ki dan le gouvernman la. Prisca Thévenot, ok? Donk, wi, wi, bien sir, me mo'nn deza al get so bann bio, so bann zafer, et cetera. Donk, parski mo ti pe get sa lot zour la, ok? Donk, voilà, donc, quoi d'autre à dire sur elle? Oh, e to kone kot li ne? Elle est née à Strasbourg, d'origine mauricienne. Elle adhère au mouvement de Macron depuis son lancement en 2016. Donc, ok, c'est une ancienne directrice des centres d'appel. Donc, en fait, et après, elle avait décroché son siège de députée, battue au second tour. Elle continue de grimper jusqu'à atteindre, ben, voilà un petit peu. Ok, donc voilà, donc voilà. 12 jours perdus, et cetera, et cetera. Bon, ben voilà, ok. Nou gagn enn ti Mauricienne, enn ti demi Mauricienne dedan, ok. Donc, ça vous permet de voir, quoi. Ok. Bon. Soutien-gorz la pa ti la, mo pa ti met sa, mwa, ok? Donk, ala la, bonsoir Claude, c'est Thérèse de Nice. Ah, tiens, le cousin, ben, passe un bonsoir à tante Thérèse, donc, Jessie, donc, c'est ma tante de Nice, et le cousin Gérard, donc, voilà, mo prezant zot lafami, lafami Maris, donc, enfin, pake kouzin ena de Maris, hein. Donc, il y a Gérard, après, il y a toute la famille, donc il y a Jessie, il y a son Thérèse, Thérèse Maris, donc ma tante. Et après, ena tous les cousins et cousines, hein, Dominique, Pamela, et cetera. Tout ça, des Maris. Un peu éparpillé partou. Ena en France, au Danemark, bann Maris éparpiye inpe partou, hein, inpe partou. Mo pa konn partou, malerezman. Se Gérard kapav dir mwa, apar Danemark e Frans, eski ena bann lezot Maris ayer? Mo kone, hein, me mo pa kone exakteman ou, antouka. Ok? Blaka ki konn vinn met so nene ladan la. Kouma inn trouv soutien-gorz, li vinn met nene ladan. Sa be, ou la sema, hein? Aret fer ou linteresan la, hein? An fet, kontan fer linteresan, sa Blaka la. Swa ou koz zafer la, ti vites. Hein? Zame mo tann ou, ekout bien mo dir la. Zame mo trouv twa mosad, mwa, non? Hein? Zame to mosad. Toultan to bien ge. Ah la la, bon, an tou ka, wi, vwala. Lekor Rob. Mo ena de dan friz la, wi, be, li res dan friz mem kot twa. Ey, to ti kav fer enn so, hein, fer enn ti letour, dir, get sa, mo kontan, mo kalm bien, nou vinn fer enn ti letour, ti kav fer enn tchak ansam, me non, mem pa, mem pa. Vwala. An tou ka, be, sa, mo vini pou mo koz enn tipe de seki pe pase. Nou trouve, get enn depite, kitfwa si ti al Moris, zame ti pou rant dan gouvernman Moris avek Jugnauth ou mem lezot bann depite, get la, Prisca Thévenoud, inn vinn, e se le porte-parole, hein. Setadir, mo krwar Attal ti porte-parole, mo krwar, kouma li apel, donk bann porte-parole, hein. An tou ka, li pou pli, kouma dir, li pou pli koz mie ki sa lot, ti ena enn lot madam la, ok, ki ti fer porte-parole enn moman, mama, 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 mama. E se mari, ena defwa zot bann dimoun, bann zenes la, zot bizin fer atansion, parski letan bann la gagn so call, letan, kouma sa apel? Sete, mo krwar, sete a lepok kot Simone Veil ti desede. Tu vois, donk lerla, li avoy enn call, to dan enn gouvernman, to bizin tenir twa dan enn sertenn manier, koz dan enn sertenn manier. Li dir, "Ouais, ouais, la vieille, elle a canné." Donk, sa, bann la ti repros li, hein. Donk, vwala. Mo krwar to sorti, kouma dire, to sorti bebet la, bebet la reviv, mo krwar. Non, me bon, me an tou ka, me non, me mem to sorti la, pena problem sa, to kav pran bebet la, to sorti, to met dan enn tant la, be li korek, hein, parski li pa pou dezele nanye avek sa freser la. Tou korek la. Ah la la la. Donk, an tou ka, be, vwala, donk sa, mo ti ena pou vinn parl ar zot, kouma di, an soz, ki zot rakonte de plis, de bou, donk, inn ariv, ena dife lor Moris, al tegn, ok. Wi, ena dife, be, sa mo pa kone, hein. Me an tou ka, ena enn pake zafer. Ena fet pe vini la, hein, zot kone. Ena fet dan kelke zour, ena fet Divali pe vini. Ena enn fet pe vini, pe fer an Ind, e apre pe fer osi a Moris an mem tan, Divali, epi bann lezot fet. Enn pake fet la, hein. Donk, me bon, vwala. An tou ka, nou met, anfin, nou kontign nou bann ti zafer, nou kontign met enn ti sega, ouver zot boutey, koumans manz manze, epi apre nou rekoz enn tigit taler, be, nou pa pou res tro lontan, biensir, me sete zis pou nou vinn fer remet tousala an plas, ok. Ki ou tann dir pou ena MBC? Kouma sa pou ena MBC? Ki ou pe dir la? Ki ou tann dir pou ena MBC? Pou ena MBC pou vinn get madam la? Be wi, kapav, hein, kapav, kapav sa, ok. Be an tou ka, mwa, mo ena MBC dan televizion, mo gagn MBC, zis mo get bann sega. Mo pran sa MBC. Seki ena free kav gagn MBC. Donk, mo pran li, mo kone kan ena, parski defwa ena bann zoli emision. Anfet, MBC, ena bann emision tre interesan, hein. Donk, mo gete enn pake emision tre interesan. Me bon, apre, so deryer, seki so bann zafer politik, so bann linformasion la, nil. Me tou so bann emision ki ena lor la, li interesan, mo trouve. Mo pa kone ki zot panse. Ki zot panse lor la, zot? Bann seki get MBC detanzantan la. Tou bann lemision ki ena. Zot pa'nn gete, ena enn pake reportaz zot al fer dekouvrir tou Moris, zot fer, be, mo trouv li zoli, mwa, tou so bann reportaz la, li interesan, ki zot fer. Apre, bon, de linformasion la, rann, me sa, se koumsa, hein, qu'est-ce que tu veux faire? Be, antouka, be, samem nou ka, nou soz. Alor, nou larg de trwa ti lamok la, parski bizin met sa bann ti son la, parski mo bann ti son korek, pa korek? Le son. Le son le bon, le son le pa bon. Si le son le bon, be, ena enn mo pa resi met, mo pa resi fer rantre la. Sa la, mo gete, parski mo trouv li top, sa la osi. Enn trik sega bann ane, bann ansien la. Ale, rode kisannla sa. Mo gete si zot pou al trouv sa la. Rod sa. Mo sega, mo papa, rien la. Kontan get twa. Ti apel li marie. Pa bizin ki to atann le 2 zanvie pou dir li bann ane. Papa pou refize, si to dir li marie. To atann le 2 zanvie pou dir li bann ane. Ekout sa, pa zoli sa? Sa sete Rosé Augustin. Sannla. Ekout. Wi. Bann ane. Koze! Ala li la, mama, ala li la. Bann Ale, nou res dan bann ansien, ansien la, hein? Ale, nou balans enn lot ankor, ankor ansien mem la. Ah. Hey, hey. Hey, Blaka. Tann sa. Koze mama. Vwala samdi finn arive. Mo pran lape, mo ale. Mo pran lape, mo monte la, mo ale, mo al bwar divin fouye. Mo rant lakaz, mo soule. Me mo rant lakaz, mo soule. Bonn fam boure kit lakaz, li kone pa bouro la ki rantre. Li mo kouver de mo nwar. Mo pa gagn bonn fam pou karese. Mo zet latet, mo rousi la, dime gramatin mo pa leve. Ti mama. Ti mama. Wa va pase, wa tann serin gaziye. Ce n'est pas serin ki gaziye, se mo nam ki mont ale. Trouloulou Makonde. Watile, le, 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 watile, le. Eh, sa bann ansien sega la, sa extra sa. Ayo. Le, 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 le. Ti mama. Ayo. Ayo. Watile, le, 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 le. Zoli ti fam, to domine. Zoli ti fam, pa fer to domine. Ekout sa, ekout sa bann sante ansien la. Rosé Augustin. Zoli ti fam. À toutes les jolies femmes. À tou sa bann zoli fam ki ena la. Ale. Wouhou! Ekout sa. Ankor. Nou res dan bann ansien la, hein? Rosé Augustin. Exactement, comme tu dis. Oh là là, Mizima, Galvin. Ça te rappelle des souvenirs d'enfance, de jeunesse ? Ok. Ah. Ala. La, la, la. La. Alala! Ekout mwa sa la. Ki mo pale pou dir twa, dan mo lakaz letan to vini. Atann mwa to ale. Se nou danse. Epi kapav to ale, enn manier pou to vinn fer dan mo lakaz. To nepli kapav nou ale. Lagitar ki dan mo lame, mwa ki konpoze. Ey, mo pa ti anvi sa la. Wi. Samay la. Samay la. Ah, ça te donne envie de farata. Ah, yes. La plus mauricienne des Françaises que je connaisse, ça. Hein? Et un bon romi, hein? Et je veux un bon romi. Tu te rappelles? Ala li la, ki ti kri li la. Asobala. Yeah! Vann sa, vann sa, vann sa, may la. Bato blan la. Ouh. Alors, bon, il y a plus de son. Comment ça se fait qu'il y ait plus de son ? Lek tortire. Remersi lesiel. Koze! Oh, sa se Souvenir. Wouhou! Dan mo lekor. San lesklavaz. Yes, donk bann ti souvenir d'antan qu'on remet toujours. Voilà, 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 c'était pour vous faire plaisir, pour vous ramener dans cette ambiance-là. Bonsoir Géraldine, bonsoir Ilana. Donc en fait, ti ena Marie-Ange aussi, Marie-Ange Bauda. Donc voilà un petit peu, c'était pour vous faire cette rentrée un petit peu tout en douceur, parce que bon, on va pas s'éterniser, mais bon, c'était pour vous dire bonne année et bah, portez-vous bien en tout cas. Et ben, on va revenir petit à petit, comme ça, donc avec ça, donc avec des petites, toujours de la chaleur et bof, hein, on est d'accord ? Donc avec de l'ambiance mauricienne, toujours, ok, ensemble, sur la radio 230, comme toujours, comme toujours. Bon, je vous laisse avec quelques petits ségas, mais après, bon, si vous voulez, d'accord, qu'est-ce qu'on peut... J'en ai plein encore, hein, mais bon, on va pas garder un peu pour la suite quand même. Mais bon, qu'est-ce qu'on pourrait vous envoyer là ? Et j'ai envie d'envoyer ceux qui ont malheureusement, qui sont partis, tu vois. Donc, nou get inpe sa bann dimoun ki, de sa lane ki'nn ekoule la, ena bann dimoun ki'nn kit nou, ok ? Enn premie ki mo montre zot la, mo sey gete si zot rekonet kisannla, sannla la. Get sa. Hein ? Bann ti omaz. Ki li sa ? Rekonet li, pa rekonet ? Sannla la. Dan mo lakaz. Eh oui, Joe. Parol papa, li dir twa. Li dir twa. To mars asime. Mars asime. Dan papa. Sa sante la, beaucoup, beaucoup, beaucoup de souvenirs de mon père, de votre père, de tou dimoun zot papa. Letan ti sort sa, mo ti peti. Ouais. E mo papa ti pran mwa lor so zepol. Ay, ay, ay. Frison, frison la for. Frison la mari for la. Eta. Ouhou, écoutez-moi ça. Voilà. Sa enn ki'nn ale. Bann gran lartis ki'nn ale, hein. Mo lakaz, mo ti koz avek li. Parol papa, li dir twa. Li dir twa, zouk to mars asime. Mars asime. Pa bizin les dimoun koz twa. La li kriye papa, papa. Voix unique. Hey, hey. Voilà, un grand. Allez, un autre grand encore. Allez, un autre grand encore. On va aller sur un autre grand. Ti Lerin. Yeah. Bon, son la enn tipe dan pins, me get bien, kitfwa zot trouv Marie-Rosine tou la. Ala mezenn. Plaza, to rekonet. Banane. Vini zanfan, al bwar divin. Pa ti pou pase sa. Ekout sa. Ou tann sa la? Tada, ta, ta, tada. Dobi Deklas. Kreol bien sa baba. Gagn enn lagitar, gagn enn katia-katia. Kas to palto, mama. Vini nou al dans sega. Ouze, bat lipie mo nwar, vann vane, vann vane, vann si lekote. Morisien li dans sega, saki le dans sega, li al dan kabare, tou le samdi swar, sega napa manke. Vann si lekote. Fam ki dans rock'n'roll, li kapav vinn sovle. Fam ki dans sega, nanye nou pa pou trouve. Nou bann etranze ki debark sa pei la, kouma zot arive, zot tou le konn dans sega. Vann si lekote. Ale. Bon, on continue avec d'autres. Allez, on continue. Ankor enn lot ki'nn ale. Sylvain Kalichan. Sa nou leritaz ki nou ena, mo frer, sa nou fierte. Karavann parti, mo kouzin arive pou nou. Lui, c'est Noah. Kout sa. Sa nou kone, fami, zafer lapoukrizi. Zour finn arive, profite pou nou amize. Tou fer leve, moman retrouve. Latab dan tou letan, lakwar fer mazik vini. Sa nou kone, fami, zafer lapoukrizi. Hey! Me taler ou tande, letan latet finn sofe. Latab sa enn kote, fer plas avan nou koze. Premie melodi, zeneral, nou tou nou kriye. Personn napa letan, nou koumans kriye. Me taler ou tande, letan latet finn sofe. Latab sa enn kote, fer plas avan nou koze. Premie melodi, zeneral, nou tou nou kriye. Personn napa letan, nou koumans kriye. Sak fwa ki nou zwenn ansam, nou pou sant sa refren la. Mo finn aksepte, les tou anvole pou nou de. Mo finn aksepte bes lam dan silans pou nou de. Mo finn aksepte donn tou mo lavi pou nou de. Tou seki mo finn fer pou twa dan mo lavi, sa li pa ase. To napa kapav dir ki enn zour to'nn malere. Non, se pa vre. Mo bann espere ki enn kou tou fini. Sa mo bann reve. Si sa mo destin, mo vini, vini aksepte. E osi mo fini bandone. Vini pa devi, e vini pa devi, wi, oh. Kouma mo pou viv san twa dan lavi toulezour, sa fer ki nepli gagn sa. Napa kafe sa kwin ki nou ti asize, li res touzour dan nwar. Sa fer mwa konpran ki tou finn fini efase. Mo prefer arete gard lespwar. Ateri, ateri, Ou, to vini dir kouma mo panse. Me pa fer pa kouma li dan di, me pa tro pa tele. Seki to posede, di me to pou kite. Mo napa krwar tousala to pou kapav amene. Sa trouve tousala to finn fer isi. Diverti, diverti, tou sa bizin dan lavi. E kan to mie posib pou to rete dan lede seri. Pou ti met to pa regrete. Hey. Radio 230, 230.